l'aurore. La nuit était d'or pâle, et un ciel doux et frais, sur les joncs de bambou, sur les rosiers épais, sur la mousse gonflée, les safrans sauvages, des trois rayons filtrés à travers les feuillages. Un arôme léger d'herbes et de fleurs montait, un murmure infini dans l'air subtil flottait. Cœur des esprits cachés, âme de toutes choses, qui font chanter la source et s'entr'ouvrir les roses. Diogène, bienveillant, roi d'un monde enchanté, où s'unissent d'amour la force et la beauté, la brume bleue errait aux pentes des ravines, et de leur bec pourpré lissant leurs ailes fines, les blancs sénégalis, dans les yeux refliés, d'une eau pure trempée, s'éveillaient par milliers. La mer était sereine, et sur la houle claire, l'aube vive dardait sa flèche de lumière. La montagne nageait dans l'air éblouissant, avec ses verts coteaux de maïs mûrissant, et ses cônes d'azur, et ses forêts bercées, aux brises du matin sur les flots élancés. Et l'île, rugissante hélas du sommeil, chantait et souriait au baiser du soleil. Ô jeunesse sacrée, irréparable joie, félicité perdue, où l'âme en pleurs se noie. Ô lumière, ô fraîcheur des monts calmes et bleus, coteaux et des bois, feuillages onduleux. Aube d'un jour divin, chant des mers fortunées, florissante vigueur de mes belles années. Vous vivez, vous chantez, vous palpitez encore, sainte réalité, dans vos horizons d'or. Mais, ô nature, ô ciel, flot sacré, mont sublime, bois dont les vents amis font murmurer les cimes, forme de l'idéal, magnifique aux yeux, vous avez disparu de mon cœur oublieux. Et voici que, lassé de volupté amère, haletant du désir de mes mille chimères, hélas, j'ai désappris les hymnes d'autrefois, et que mes yeux trahis n'entendent plus ma voix.